Tu raja ni hulahula i. Jadi songon i ma tulang, hupasahat hami. Jadi boi ma mangkatai hita amangboru. Gabe tulang. Mauliate, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Dison dipasahat hamu do pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata di na mamungka partuturan. Hot ma tutu partuturanta sian on tu angka ari na mangihut. Emma tutu. Laos songon i do demban mauliate, demban tiar. Mauliate ma di Amanta na martua Debata na mangalehon tingki di hita, boi hita marhahipason di apala di tingki on. Demban tiar amangboru, di naung hundul hita tutu di lage tiar, tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan. Emma tutu raja nami. Laos songon i do amangboru, dipatupa amangboru nami do ringgit situa soara na tinompa ni pamarenta. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Asa silamlam ma, silamlam uruk-uruk. Dakdanak pe ndang adong na marungkil, sude ma hita laos marlas ni roha. Emma tutu. Amangboru, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna. Mauliate ma di sungkunmuna i angka raja nami, alai andorang so hualusi hami, i ma songon sungkun-sungkun ni raja i. Jumolo ma jo huhatahon hami, i ma songon na angka na tarpasauli hami angka raja nami. Jadi santabi godang ma di na huparsangapi hami, di saluhutna hamu na raja ni hulahula nami, angka simatua nami, nantulang nami, tulang nami saluhutna dohot rombongan. Angka raja nami, mauliate ma di Tuhanta, di bagasan hahipason do hita manipat tingki on, hombar sian na sogot ni na mangudurhon hita, i ma dohot parumaen nami, i ma manjalo pasupasu pardongan saripeon i. Di bagasan las ni roha tu sapatingki on angka raja nami. Di haroro nami nangkin ma na mandapothon raja i, hupatupa hami angka raja nami ma sipanganon dohot siinumon, lumobi ma i tudutudu na jagar. Angka tulang na basa tung i dope na boi tarpatupa hami. Ndang na mangkuling hami angka raja nami maradophon raja ni hulahula, didok natuatua, mangkuling so hot harbangan ni huta. Ndang na mangkuling hami angka pargellengonmu, tung i dope na boi tu tarpatupa hami angka raja nami. Asi ma roha ni Tuhan tu angka tingkitingki na mangihut on. Martamiang ma raja i tu hami angka pargellengonmu. Boi sinur angka pinahan nami. Gabe na niula nami angka raja nami, angka sehat-sehat hami angka pargellengonmu. Boi umjagar sian i na laho patupaon nami maradophon saluhutna hamu angka raja ni hulahula nami na huparsangapi hami. Asa didok natuatua angka raja nami, tintin ma tinopa, golang pangarahutna. Tung songon i pe otik na boi tarpatupa hami angka raja nami, i ma songon somba ni uhum nami tu hamu saluhutna, Amanta Debata na pasahathon gok pasupasu. Emma tutu. Angka tulang na basa, di na manungkun ma tutu nangkin raja i, i dia ma laklakna, i dia ma unokna, i dia ma hatana, jala dia ma na nidokna. Angka tulang na basa, panggabean parhorasan do ianggo hatana. Songon i ma alusi nami angka tulang. Mauliate ma di amangboru nami, tung mansai las roha nami, barita gabe barita horas do na pinasahat ni amangboru nami. Amangboru, nunga tutu bosur hami mangan marhite silas ni roha ni amangboru nami. Jala sagat do hami marlompan amangboru. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipandiak sapaili ma i jala sipaneang holiholi. Emma tutu raja nami. Dohonon nami ma hata ni natuatua. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robeon. Horas ma hami sian raja ni hulahula manganhon. Sai tubu ma di hamu singkap ni na mangalean. Emma tutu. Amangboru, nangkin hupasahat hami do amangboru, songon dengke sahat, dengke tio. Dalan ni tamiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu sahat di angka saluhut sangkap ni amangboru nami, manang aha pe siulaon ni amangboru nami. Dohonon nami ma songon hata ni na matua na mangkatahon, toras bulung sirere, bolak age bulung timbaho. Horas ma tambun saribu na mangabere, horas ma muse tamba na manjalo. Emma tutu. Amangboru, tangkas ujung Purba, tangkasan ma di Angkola. Tangkas hita maduma, tangkasan ma hita mamora. Sitangkas ni na uli panggabean parhorasan, songon na pinasahat ni amangboru nami, tangkas ma amangboru marboaboa. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Di na manangkasi ma tutu hamu angka raja nami barita ni panggabean parhorasan. Alai andorang so hupatangkas hami angka raja nami di alus nami, jumolo ma jo huparsaulihon hami i angka na silas ni roha ni raja i. Angka tulang na basa, toho ma tutu nangkaning di las ni roha ni raja i. Ro hamu tu adopan nami angka tulang. Dipasahat hamu i ma dengke na mokmok, dengke simudurudur dohot indahan las di atas ni pinggan na hot. Hot ma tutu panggabean parhorasan di hami saluhutna angka pargellengonmu. Mudurudur hami angka na marhaha maranggi rap dohot boru, bere, ibebere nami tu tingkitingki na mangihut on. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi nami saluhutna, hombar tu angka na hujalo hami angka raja nami. Angka tulang na basa, tung hata mauliate do na boi tarpasahat nami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Anggiat ma tutu sipanganon na pinasahatmuna i, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi. Hasangapon nami tu tingkitingki na mangihut on angka raja nami, manguduti angka silas ni roha i. Angka tulang na basa, didok natuatua, bagot na marhalto do gata di robean. Horas ma hami na manganhon sipanganon na pinasahatmu, sidopet ganda ma di hamu hulahula nami. Emma tutu amangboru. Angka tulang na basa, andorang so hualusi hami i panangkasion ni raja i, manang na boha pe tung na mangigil pe hami angka pargellengonmu, adong do hata ni natuatua mandokkon, ogung sabangunan ulaula ni pargonsi. Asa sada tangkas raja alus nami angka raja nami, hami angka pargellengonmu, asa sada tahi nami, i ma na patangkashon boaboa nami, di na roha nami angka raja nami, hupasahat hami nangkin pinggan panungkunan tu hamu, pasahat raja i ma jo tu hami, i ma pinggan pangalusi. I ma dohot nami raja nami. Santabi ma amang tua ate. Parsuruon ni raja ni hulahulanta do hita nuaeng. Sada do hita disi. Jadi songon i ma angka raja ni hulahula. Nunga tangkas hujalo hami ma songon pinggan pangalusi di hami angka pargellengonmu. Jadi hombar tusi ma sada ma roha nami na mangalusi, i ma na patangkashon i panangkasion ni raja i tu hami angka pargellengonmu. Angka tulang na basa tangkas ma i songon pandohanmu. Didok na tuatua martampuk bulung ni sihubi, margota bulung ni denggan. Marangkup do tu na uli angka raja nami. Mardongan tu na denggan, i ma iangkup ni barita panggabean parhorasan di ulaonta di partingkian on. Angka tulang na basa, di ari naung salpu i di na marsipaidaan do i anak nami dohot boru ni raja i di huta ni raja i, las marsiholongan nasida angka raja nami, dipasahat Tuhan i, i ma holong na sian Tuhan i. I ma angka raja nami, diboahon i anakkon nami on hu tonga ni bagas nami, ndang jala nunga tangkas huparaja hami angka raja nami, las hupasahat hami tu pangula ni huria dohot tu angka amanta raja. Alani i ma angka tulang, di hubaranihon hami angka raja nami di ari naung salpu i, i ma di na ro hami hu tonga ni bagas ni raja i, i ma mangalangkai balatuk sumurung tohong ni raja i, i ma na marhata sinamot. Angka raja nami, didok na tuatua, binua singkori binatang samot-samot, molo anak naeng mangalap boru ni raja, tangkas ma ingkon galaron sinamot. Alani i ma angka raja nami di ari naung salpu i, nunga jumpa be tutu dos ni roha ni pangkataionta. Nunga tua hatanta angka raja nami marhite na hujalo hami pudun saut, i ma sian raja i. I ma nangkin angka raja nami di ulaonta di bagasan sadari on. Di naung rap mangudurhon hita i anak nami dohot parumaen nami, i ma borumu nang dohot helengmu angka raja nami, i ma manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Jala angka raja nami angka tulang, nunga hot be nasida di bagasan huria i. Anak nami ma na gabe helamu, borumu ma na gabe parumaen nami. Angka tulang na basa, siudut ni angka siulaonta, hombar tu naung dos ni tahinta di ari naung salpu i, laos di bagasan sadari on ma hami, i ma pasahathon adat na gok tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami na huparsangapi hami. Songon i ma tulang, di naung tahatai tu angka naung salpu i, panggoki nang hurang gok ma hami di partingkian on, i taringot sinamot rambu pinungu naung tahatai di ari naung salpu i. Angka tulang na basa, jumpa ma dohot na tuatua, i duru ma laklakna, i tonga ma unokna. I ma hatana angka tulang, i ma na nidokna, i ma sitangkasna, i ma boa na uli, boa na denggan. Mauliate, gabe ma jala horas amangboru, nangkin tangkas hutangkasi amangboru nami barita gabe barita horas. Songon pandok ni amangboru nami, diala sada ni tahi ni boru nami dohot anak ni amangboru nami. I do tulang. Di naung manjalo pasupasu parbogason sian joro ni Tuhanta marhite naposona i. Las di ari na uli di bulan na denggan on ma amangboru nami na laho pasahathon panggoki ni sinamot ni boru nami. Mauliate ma amangboru. Pitu lili nami, paualu jugia nami. Uli nipi nami, adong hamu marga Tambak na gabe pangalualuan ni boru nami. Antong amangboru, molo songon hami ndang pola marganjang-ganjang mangkatai domu tu tingki, sesuai tu pangkataionta, alana songon pandok ni amangboru nami. Alai santabi tulang ate, mintor to the point nama hita, santabi ate, so matop hita. Alana laos dison do hamu songon na manggoki, sesuai tu pangkataionta. Boha amangboru, 20 juta nai kan? Huroha hami ma nol nai tulang. 2 juta nai do tulang. Oh, i do. I do tulang. Asing do, husangka do 20 nai. Jadi mauliate ma. Ai dia nangkin borunta i. Gabe ma tu raja ni pariban. Ia, boan ma son, boan ma son. Amang tua. Pangkataionta raja ni pamoruonta, na manggoki na hurang gok sinamot ni borunta apala di tingki on, las ma roha ni parumaen nami, baen ma parumaen, hu hape akanna annon inganan ni on ate, las ma roha ni parumaen. Mauliate ma. Toho ma tutu, songon pandok ni natuatua, pat ni hara di pat ni goja, anak ni na mora jala pahompu ni raja, siboto jala diboto hamu do hamu. Nunga tutu dipasahat hamu sinamot ni boru nami na manggoki na hurang gok. Olo tulang. Las ma roha nami amangboru, antong asa anggiat ma masumasu Amanta na martua Debata, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru ma boru nami, sahat tu na saur matua. Ima tutu. Mauliate ma amangboru, boha antor langsung mandapothon tulang ni behela nami, baen jo na hombar tusi. Ma di tulang ni hela nami na naeng sidapoton nami apala di tingki on. Di hamuna tulang ni hela nami. Adong hata ni na tua-tua na mandok, jolo tinitip sanggar baen huruhuruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha ma tulang ni hela nami? Gaol. O, Lumban Gaol. Olo. Mauliate ma di haha partubu nami Lumban Gaol. Boha do na idokkonna, tinallik bulung duri sibontar gota-gotana ate. Sisada anak, sisada boru, na tape marga marlain-lain. Ima tutu. Jadi, pajolo hita saotik nai, sai mintor songon na mintor simpul. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Lumobi ma di hamu, haha partubu nami, tulang ni helanta marga Lumban Gaol. Dison ro hami sian anggi partubumu, sisada pangalianan boru hita di marga Tamba. Nian haha doli, godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Alai molo nang manang na beha pe na tarpatupa hami, pasahaton nami di hamu haha doli nami sinamot ni borunta i, las ma roha ni haha doli nami annon. Gabe, gabe. Haha doli, pos do roha nami. Molo hami sipangintubu do di borunta on. Alai jala pos roha nami, hamu do haha doli nami sipangidoan. Mauliate ma. Jala molo boi pangidoan nami, sada ma tahinta. Molo adong ulaon di jolo ni pamoruonta Tamba on, molo hamu haha doli nami i jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, hamu ma na mangaduruhon hami. Ia tung songon on pe na tarpatupa hami haha doli, i ma sinamot ni borunta i, sinamot na godang i na pinasahat ni borunta Tamba. Las ma roha ni haha partubu nami, haha doli nami. Gabe, ia, gabe, ipasahat ma. Adia, masuk do to. Masuk. Jadi, songon i ma di hamu haha doli nami, hata ni na tua-tua, tintin ma na tinopa, hodong las ni ruma. Otik so sadia na boi hupasahat hami sinamot ni borunta i tu hamu haha doli nami. Martamiang hita asa anggiat tu angka ari na mangihut, Debata Jahowa ma manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Sidok boti ma hami haha partubu. Na marhahamaranggi ma hita. Alai manang na boha pe adong do hita nuaeng di lain ni tutur sadari, adong do na marhula marboru ate. Gabe, gabe, haha partubu. Sian i ma nuaeng ala sisada boru do hita, sisada anak di partingkian on. Mauliate ma nidok tu hamuna ampara nami, songon anggi ni partubu nami, sian marhite-hitehon gellengta on. Gabe. Sude na pinasahatmu tu hami di sinamot na godang i, nunga dipasahat hamu tu hami, marhite sian i anggiat ma hipas hamu, hipas ma hami, hipas ma nang angka pamoruonta, maranak marboru ma borunta on tu joloan ni ari. Hita pe sai tanggeng saur matua ma hita paihuthon angka gellengta on. Songon i ma sidohonon nami nuaeng, las do roha nami manjalo sinamot na godang na pinasahatmu tu hami haha dolimuna marhitehon angka gellengta on. Gabe. Songon i ma nuaeng. Jadi mauliate ma, tarlumobi ma nuaeng di boru nami dohot di bere nami. Sannari boru, nunga tangkas dibereng ho hami mangkatai angka datutuam. Molo pangintubu ma nuaeng marga Tambun. Sipaitundun ma haha doli nami. Olo. Jadi asi ma roha ni Tuhan, hami ma nuaeng panundun, pangintubu ma amanta dohot inanta ate. Jadi manang na boha pe molo di jolo nami boru, boru Lumban Gaol ma ho. Ate boru da. Jadi songon i ma nuaeng, songon nang pamudaon nami tu tulang hami to, ba tongtong malo ma ho. Marsiaminaminan ma hamu. Asa maranak marboru asi roha ni Tuhanta i di tangihon tangiangta. Molo tung songon i pe ulaonmon, bere, molo ito dohot lae ma pajolo. Alai ture do ulaonmon ala ni aha? Ala ni angka bapam, amanguda, amangtuam. Sude pature-turehon hamu ate. Jadi boto hamu ma ruhut angka bere da. Ate da boru, malo ho boru da. Molo tung adong dogos ni suamimon, pasingot da boru, molo hubege nangkaning langkam dohot laho pature-ture di desa on. Pengalaman godang do i. Ate, sipangkeonmu ma i tu tinodohonmu dohot na manodohon hamu. Suang songon i dohot edam ate, malo ho. Boha ma nuaeng, makin merasa ma ho ito da. Inang na tuatua, ho nama nuaeng omakna. Alai pangarantoan do hahamon. Ho nama omakna ditinggal dison. Molo mulak pe halak on sian pangarantoan, ho nama tading dapoton. Adong dope tinodohonmu da ito da. Adong dope tinodohonmu baoa. Suang songon i dohot bere nami boru ate. Unang tarilu-ilu da boru. Baen angka borum, ho nama ina da ito. Ba, mauliate ma ito, sai maranak marboru ma ho, dipasupasu Tuhanta. Nunga ojak be ho di parrumatanggaon di bagasan ombas on. Ojak ma anak tubu dohot boru tubu pasupasuon ni Amanta Debata. I ma nuaeng las ni roha nami, boru dohot ho bere. Suang songon i ma di hamu angka amangboru nami. Malo ma hamu manganjuanju. mangajar-ajari, ni on angka anakmuna on. Anggimuna on tarlumobi nang borungku. Angka hamu angka na martinodohon ate. Ba ajar-ajari hamu asa gabe marruhut na ture on. Anakmuna on dohot anggimuna on di tonga-tonganta. Tarlumobi ma ba na marhula-hula, termasuk nuaeng siajar-ajaran do on. Angka ruhut ndang iboto dope. Ndang umurta laho mangirikkon angka pinomparta on, sehat-sehat hita maranak marboru, mardame sonang hamu saluhutna, tarlumobi ma nuaeng boru dohot bere, suang songon i hamu angka na martinodohon da. Tong baen sunggul-sunggul sian tano parserahan i ate. Tarlumobi ho siangkangan ate, anggi da. Sungguli, boha hamu disi, ba tongtong hamu sihubungan ate. Tarlumobi ma sian nuaeng, amura-mura. Gabe ojahan ma i. I ma simbora pagarmu, i ma baju-bajumu, i ma sulu-sulumu, i ma tungkotmu ate. Ba tung songon i pe hatanami jo. Ala daon jo on hita, dohononnami ro tu Toba, ba jumpa ma tingkina ate. Songon i ma sidohononnami tu borunami dohot helanami. I ma tutu, Tulang. Cek, satu, dua, tiga. Amangboru, dison ro do hami sian raja ni hulahulamu Tambun Saribu. Hupatupa hami do na gabe hite ni tamiangnami. I ma marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai ilean ma ganjang ni umur di amangborunami. Jala sitorop pomparan ma sian on tu joloan ni ari on amangborunami. Dohononnami ma amangboru. Hata ni natuatua na mandok: Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborunami, paihutihut pahompu, sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tong tu na marnono. Pasahat, pasahat. Allahu Akbar. Gabe, gabe ma rajanami. Mauliate ma tulang. Halo, Yeni, dohot ho amang hela. Sadari on, ipasahatanami ma tu ho, tu hamuna na dua. Ulos na ganjang, sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna, ganjang ma parrumatanggaonmuna, torop maribur ma nang pinomparmuna, da boru da, da hela da. Na paduahon, on ma ulos bintang maratur nang dohot ho hela. Sai maratur ma hajolmaonmu, sai manumpaklumpak ma Tuhan Debata, ima tutu, da nang da, da hela da. Ni on ma ulos ragi hotang. Hudia pe hamuna mangalangka sai tong ma dapotan. Mangalangka tu kantor pe ho dapotan ma, ho pe amang hela parjuma na bagas do ho. Sai dapotan ma ho hanjuma damang da. Iboan hanami do ijon dalan ni tonggonami marhite ulos na ganjang ulos sitorop rambu. Asa anggiat tu angka ari na mangihut, ibere ma ganjang ni umur di helanami nang borunami, sitorop pomparan ma hamu sian on tu joloan ni ari on. Dohonon. Liat tong hamu tulang, liat tong hamu. Liat tong, liat tong, liat tong hamu tulang. I do. Tubu alanglang, tubu asingkoru, tubu ananak, hamu tubu amboru. Na sangap jala matua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. So ma ho di haposan. Hot ma ho di hatuaon. Horas, horas, horas. Apa yang pada tulang, harga diri tulang. Baca berita. Jadi songon i ma di helanami. Ison hupatupa hami do anggo i Simalungun mandar hela. Olo, tulang. Artini mandar hela on, molo adong ulaon di tongatonganami, lumobi ma dongan haha partubunami, abangnami Lumban Gaol, patandahon ma dirim bahwa ho silojaloja di tongatonga ni tangganami raja ni hulahulami. I do tutu, tulang. Jadi i ma ala kebetulan adong sebagian mandokkon, unang ibuat tusan mandar on, tusan ini. Tu dia pe boi diboan asal mangulahon na denggan, unang pola mabiar ho. Unang marjujit, tulang. Olo. Ala sahali do songon on, bagak jo ia, ipoto jo. Malas uhurnami, ididah nami do bani hasadaon ronsi hasirsiron nasiam, bani horja ni helanami dohot borunami bani panorang on. Alani ai, iboan hanami do tanda malas ni uhurnami. Atap sonaha pe on mangkela namboru, na tarpatupa hanami, lang na mangori sangap ni mangkelanami namborunami hanami, on ma na boi baen hanami, on ma dalan ni tonggonami, on ma hamalashon uhur ni namborunami ate. Jadi dohononnami ma hata ni na matua na mangkatahon, asa pintapinta ma sori mandapot. Ibani tonggo ni Tondong Tambun Saribu, hubani keluarga besar Tamba, songon i parsinta nasiam tu ari na laho ro, sai songon i ma dapot. Emma tutu. I do, padas, padas. Padas. Opat do sannai, nangkin nai. Ison do sare nang, ison do. Jadi do. Ia, isi ma sannai. Oh. Unang ibaen hamu siopat-opat satempat. Gabe. I do. Unang gabe sala aha. Gabe na marbao sada ulos. Olo. Hata ni natuatua na mandok, asa tampulan ni Sibaganding ma tong i dolok ni Pangiringan, di pudi ni ulaon las ni rohanta on, horas ma hamuna angka na marhahamaranggi, huhut jala marsipairingiringan. Emma tutu. I do, bae, pasahat. Jadi pasahat hami ma. Jadi namboruna nangkin i ate. I do. Ompung halak on poso-poso. Aha do. Iya. Rambu Saribu dohot boruna. Anggo boi ma marmusik hita ate. Unang pala marganjang-ganjang annon bahasa. Rambu Saribu dohot boruna. Iya, lanjut, lanjut. I do, tapahi, tulang. Ro ma hita laho tu Tigaraya. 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 Rambu Saribu, Rambu Saribu. Iya, songon i do dongan tubu nami. Toga Simamora na sian huta. Toga Simamora, bukan hanya huta, sian huta. Boto-boto hasiholan i jadang. Tapolo mangkatai sahatop, sahatop. Iya, Rambu Saribu, Rambu Saribu. Olo, olo. Boru sabar, boru sabar da. dongan tubu. Boru Panagoran parbuni ma jo. Sapardalanan na sogot. Olo, olo, pudi ma boru. Dongan tubu, dongan tubu, dongan tubu. Horas, horas, horas. Hupasahat ma dongan tubu nami, haha partubu nami Tondang. Dongan tubu nami Tambun Saribu nga bernangkin. Ndang songon i sian pomparan ni ompunta Toga Simamora, boru, bere, hupasahat hami ma di hamu. On ma na pataridahon sisada roha, sisada tamiang hita. I ma na manjalo pamasumasuon borunta sian tonga ni bagas ni huria i. Dison ro hami angka dongan tubumuna. Tung pe songon on di haroro nami, ba las ma rohamuna inang da. Suang songon i do di ho boru. Ro hami dohot omak tuam, sude angka bapakmu, omakmu na adong di desa Huta Usang on. Suang songon i dohot angka paribanmu. Dison ro hami i ma di na manjalo pasupasu parbagasan ho boru sian tonga ni huria i. I ma na gabe sipardohot hami marlas ni roha di pamasumasuonmi. Di siala ni i ma boru, dison adong huboan hami dohot omak tuam ulos muramura. Dalan nami martamiang tu Tuhanta Debata asa tongtong dapot, asa mura tamiang nami, asa dapotan angka pansarian ho boru dohot ho hela. Pasu ma hami, baen ma jo gondang na hombar tusi. Na rame na i baen. Hupasahat tu boru, boru. Tok, cepat don. Sada ma rohanta. Pasahat boru. I do. I do, dapotan parmusik. Molo otik-otik do parbadaan, boi do itamburi haganupan i. Sonai ma hatangku tu hanima dohot anakku. Sitamba, au turnip do au, amang. Na hualap boru Girsang, da? Olo. Jadi di hamu na dua, selamat membentuk rumah tangga na baru. Sukses dalam segala hal. Lobi ma di sian i, hubege hami songon nangkin teri acara i, termasuk do ho mangkorja di desa. Ate. I do. Jadi, malas ma uhurmu, parumaen. Dison hanami ro, angka namborum, kakakmu, mangkelamu, dohot haham na hangkuta da. I ma marhite Toga Simamora. Ndang holan Tambun Saribu da, marhite Toga Simamora. I do kan le? I do. Jadi, anggo hanami ison palashon silas ni roha. Adong sebagian on ulos las, ulos torop rambu, adong kain panjang murah-murah. Panjang umur murah rejeki ate da. Jadi ndang boi dohot namborum penataran. Olo da, hu Siantar. Alana Siantar do Simalungun. I do. Jadi alani i, molo pe songon on parro nami, malas ma roham ate, adek da. Da, pahompu ni ompu. Ate. Olo. Jadi, parmusik nami. Gabe, Tulang. Tanggo urat ni bulu inna, tanggo urat ni padang. Tabo inna na mardongan tubu, tabo na marpariban. Baen aha nangkin angkang. Tinitip sanggar inna. Unang pintor laho hamu pariban nami na dison. Laho manjalo dope hita da. Hami. Asa manortor jo hami da dohot pariban nami pengantin na baru on. Gabe tulang. Alai mangihut ma hamu namboru nami Trio Putri ate. Pasahat jo ampara. Iya, bersama kami Trio Putri. Ro hamu pariban nami na dison. Horas. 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 Roha nami, dohonon nami ma di amangboru nami, andor haduka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo, nang saur matua ma amangboru nami mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa adong totap na mangajari nion angka hela nami dohot boru nami. Mauliate ma tulang. Todong nami. Simatua nami halo, tulang nami halo. Laos songon i ma udut rain na roha nami sapardalan ma hamu raja nami. Mangido ma hami marsiaturan ma raja i. Raja i ma marsiaturan di tongatonga ni aha on ate. Alani i, pos ma roham, maminta mamasu ma Amanta na martua Debata, dilean ma di ho hasangapan, ganjang ni umur dohot dalan ni pansarian. Tarlumobi ma di na manguduti ho, alai dibereng hami godang dope angka dibereng nami on na laho parmunomunonmu. Gogo ho martamiang tu Tuhan i, asa dilean di ho pansamotan siganup ari. Songon i ma jo hata nami tu iboto nami dohot di lae nami. Jadi tarlumobi ma tu bere nami sian i. Nami di gokhon dohot di joujou ni angka simatuam. Na marhitehon na manjalo sakramen parrumatanggaon hamu sian joro ni Tuhan i marhitehon naposona. Jala sian nangkiningan, nunga godang be hata sipaingot tu hamu na dua. Tarlumobi ma na nidok ni amanta pandita nangkin i, didok disi na so jadi sirang molo so nisirang ni hamatean. Ima tutu. Jala sian hami tulang dohot nantulang, ompung, nga riri be dison. Na songon kalashon ulaon las ni roha apala di tingki on, sidohonon nami taparjolo tu bere nami si Ani. Bere Ani, ingat, jangan lupa kacang dari kulitnya. Ingot ho inong, sanggah menyendiri, unang disamahon ho pendirianmu nung marhasohotan ho. Jala ingkon baenonmu do i na mamilangi didok sada tamba sada ingkon jadi dua. Anggo nga na marrumah tangga molo didok sada tamba sada ingkon gabe sada. Jala yakin do hanami inang, di antara hamu na dua, holan hubereng sian pro depan mukamuna, yakin do ahu ingkon satahi saholoan do hamuna di tonga ni bagasmu. Ima tutu. Di ala ni i bere, adong do dipatupa hami marhitehon tamiang nami tu Amanta Martua Debata, asa anggiat dipintapinta dipasupasu hamu di bagasan parrumatanggaonmu, na gabe silas ni roha ma on di hamu na dua. Jala na molo boi pangidoan nami, tolu do tuhutna bere molo na marrumah tangga. Aha ma i? Denggan mareda, denggan marnasikaha, denggan marsimatua. I do asa didok natuatua, mangula ma pangula di atas ni gadugadu. Burju ma ho mardongan sahuta, lobi ma marhombar ni jabu. Ima tutu. Jadi marhitehon i adong do diboan hami na gabe ulos tohonan inang sian tulang dohot nantulang. Molo songon dia pe parhapalna partipisna na boi dipatupa hami, las ma roha ni pardagingonmuna manjangkon i. I nama na boi patahatonnami tu ho apala di tingki on. Pandohannami, atik dia rohami tulang dohot nantulang ansogonta dua tu tonga ni bagasmu, lamari i kosong dope dibaen hami. Molo ro hami inang boru hasian, dibuka hami lamarimi, ingkon gok do isina jumpangannami da. Asa marmulia ho di tonga-tonga ni marga Sitamba, pasahat. Pinasahat ma molo adong ulos tohonan sian dongan sapardalanannami Situngkir. Parjolo sahali tu itonami i ma Ama Masiani. Ba mauliate ito di gokkonmu tu hami. Jala rade do hami ito i ma mangadopi ulaon sisadari on. Ba nang bea pe annon ito parronami dison, las ma roham. Ai samobil hami mulak ito. Godang do hami maningko dalan, do ni dalan on, jala godang tikung, aha, simpang-simpang gabe sala dalan samobil mulak. Jadi nang pola bea roham ito da, jadi sai horas ma ito, sehat-sehat ito dung selesai ulaon on, saur matua ito da, asa boi ito sian berenami on patogu-togu pahompu. Songon i muse tu berenami. Tu na marrumah tangga di bagasan sadari on ito, bere, nunga manjalo pamasu-masuon hamu sian joro ni Tuhan i. Molo sian tulangmu Situngkir, ito Tompung, hata ndang pola godang hata. Ingat aja apa tadi yang difirmankan pendeta kepada kalian berdua. Molo i ma ipadalan hamu, bagaimana juga, songon na didok, na tarsurat i do, kalau Tuhan Yesus bersama kita, ndang adong na hurang hita, sude do dipajore. Emma tutu. Songon na adong di hami ma, i ma songon sian tulangmu Situngkir, patua hami jo do bere, ulos tohonan. Ai molo ulos on hite do on. Tamiang na pasahathon tamiang nami tu hamu molo pasu-pasu sian Tuhan do ito da, bere da. Siloja hamu mangalului siulaonmuna, parkarejoanmuna. Asa papeak-peak hamu pangalapon gogomuna. Asa margogo hamu mangulahon ulaonmuna di tanganmuna. Tarlumobi mangulahon angka na sinuru ni Tuhanta tu hamu. Asa jadi ma hamu tutu keluarga sitiruon. Jadi ma hamu keluarga panutan, sihabiari Debata hamu. Unang lupa hamu martamiang tu Debata, manang aha siningkat ni rohamuna, sai Tuhan ma manamasu. Emma tutu, raja nami. Jadi berengku, itanda ho do hanami kan nang. Hanami nga ro hajuon tulang dohot ompung da nang, las roham da nang, sugan songon dia pe baen nami kini, malas ma roham da nang, adong do hanami ulos tohonan dison, ndang pe dan parro nami ma sori da nang. Jadi songon i ma, asa anggiat pininta ni ulaonmuna ulaon las ni ari roha. Hata ni na matua na mangkatahon asa tiga ni tiga runggu ingkon bolusan do lae hupane tonga. Sai tubu ma antong di hamuna anak na marsangap, boru ma i gabe sipalas ni roha. Emma tutu, raja nami. Antong sahat ma solu sahat tu bontean, ibadan hami ma ulos holong nami on. Anggiat ma sahat di hita luhut na hupanggabean, huhut ma i tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma parmusik nami. Naeng ma hanami tulang dohot ompung pasahat ulos holong. Baen ma jolo musikna na so binoto nami i. Anggiat pinasahat ma tu boru dohot ibebere nami. On ma hanami na marpariban, pariban ni omakmu da. Jadi tung songon on pe haroro nami, las ma roha nima. Jadi sidohonon nami tu ho nang, Yani, malo-malo ma ho nang di jabu ni marga Tamba. Marsiarusan. Holan i do da nang da. Jadi nangkin dibege hanami bahwa ho parminggu do ho di GPdI. Perkuat iman. Nah, jadi di ho amang, borat do rohangku na mandokkon hela, alana nga iboto ho ise au kan, nga iboto ho margangku. Jadi borat do rohangku na mandokkon hela. Alai mohon nami, marsiarusan ma hamu padua. Denggan-denggan ni rumah tangga, alana adong dope sada baoa, sada boru. Jadi hita, ai hamu parmusik nami, naeng ro ma hami na marpariban naeng mangulosi boru nami dohot hela nami. Baen hamu ma jolo musikna sian i. Tarima kasih ma. Malas uhur, marsangap ma goran ni Tuhan. Tarima kasih ma hubani nasiam. Santabi ma, sada ma hata nami tulang nami ate. Tarima kasih ma bani nasiam orang tua nami, tondong nami haganup. Malas uhur nami tulang, malas uhur nami nantulang. Anggo ihaphon nami do domu hubani pambahenan nami, lang tagam uhur nami tulang nantulang, bani kehadiran nasiam bani panorang on marhitehon ni horja pahompu ronsi panagolan nasiam. Tapi ala ni ididah hanami hasirsiron nasiam orang tua nami, tondong nami haganup, lang ipatanda nasiam hape bani hahurangan nami maradophon nasiam. Ala ni ai tarima kasih ma tulang nantulang, malas tumang uhur nami. Rani ni uhur nami tulang, bani haganup hahurangan nami, adong hata ni na matua na mangkatahon, asa boras ni poldong-poldong, poldong balang sahua. Bani tonggo nami pargellengon nasiam, marhitehon ni horja ni boru ronsi hela nami bani panorang on. Horas nasiam haganupan tondong nami, hanami pe boru nasiam Tambun Saribu, unang adong na mahua-mahua. Ai ma tongon. Ala ni ai tulang nami, sihol ma hanami ro marsomba hu lobi-lobi nasiam jari-jari sampulu pasampulu sada simanjujung nami. Hata ni na matua na mangkatahon, lang sundat pudu nia so sangkot palia. Ndang sundat uhum tulang nami, sipatupaon nami nata so sadia. Ala ni parmusik nami, asa ro hami marsomba tu adopan ni raja ni hula-hula nami. Baen ma na hombar tusi. Nami dohot di raja ni amangboru nami marga Tambun Saribu. Na tua-tua na mangkatahon, siantar do haroan ni mual tio, iparapat do habaoranna. Baen ma na malo nami sitio-tio, las padomu ma tu hasahatanna. Siap-siap, Karang Taruna, naposo. Painte so saut tulang ni hela. Hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Karang Taruna. Jadi, songon na adong undangan nangkaningan manang pe aha ma dohononku ate. Undangan ningku ma. Raja i ma. Togu-togu roha. Adong do songon iboan hanami, kado nami, hubani nasiam na dua pengantin. Jadi, perlu marmusik ma band? Ndang perlu, malean. Mauliate ma. Songon na ro hami marsalam, baen jo musik na hombar tusi. Leleng, sai hupaima-ima, na tinongke di roha, ma tu dope tulang. Ala naung singkop sian raja i hulahula Naimbang, raja i Tambun Saribu. Nuaeng pe angka raja nami, hupajou hami ma hamu raja ni hulahula nami. Alai santabi angka tulang. Lumobi ma di hamu raja i hulahula nami Lumban Gaol. Ala hamu do na pahompuhon i ma bere nang di borumu martonga ni bagas, dilehon roha nami na maningkopi i ma naron raja i ate tulang. I ma elek nami, ndang na mangorui sangap nuaeng. Hupasahat hami ma tu hamu na parsangapi hami tulang nami Nainggolan, Nainggolan. Bona tulang nami Sinaga Nainggolan. Bona ni ari nami raja i Sinaga. Dohot hulahula sian na martinodohon di hami. Dok mauliate ma hita tu Tuhan, di bagasan hasehaton do hita sahat tu sadari on. I ma naung saut molo sian Nainggolan bere hudokkon. Alai molo sian pangintubunta ito, marito do hita. Sama-sama tubu ni boru Lumban Gaol do hita. I ma tutu di itongku nang songon i di edangku. Sai rumah tangga na imbaru ma hamu eda, sai sitiruon ma hamuna. Ala adong dope amangboungku na so marhasohotan, nang songon i angka edangku. Jadi mangido ahu tu hamu na dua, sarihon hamu ma i anggi nang ibotomuna i. Unang ipatarida hamu be amangbao dohot ho edangku na maliali. Tanda ma hamu naung marhasohotan di angka na parpudi na so marhasohotan i dope. Na hata mauliate di loloanta. Mauliate ma nantulang. Pangidoan nami tu Amanta Debata, asa anggiat gabe rumah tangga na imbaru ni on lae nami on dohot iboto nami on. Rumah tangga sitiruon di jolomu, tarlumobi ma di tongatonga ni huta, suang songon i nang di jolo ni Tuhanta i. Holan sidohonon nami dison, dison ro do hami angka raja ni hulahulamu. I ma na pasahathon parhitean ni pasupasu. Molo ulos on parhitean do on. Parhitean ni tangiang nami ma on tu Amanta Debata. Anggiat jumpang di hamu songon na nidok ni natuatua. Asa dangka ni hariara tanggo ni paraitonton. Sai tubu hamu di anak dohot boru, sitongka ma i panahan. Ima tutu raja nami. Molo pe tung songon on, annon na boi hupasahat hami ulos sitorop rambu, parhitean ni pasupasu nami tu hamu, tarlumobi ma tu iboto nami dohot lae nami. Las ma rohamu, songon i ma hata sian hami. Nangkin nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon ho bere sian joro ni Tuhanta i marhitehite naposona i. Jadi siala ni i bere, mulai marsogot tamba nama gelarmu, gelarna Ama ni Arapan. Olo tulang. Molo sada gelar on, sada tanggung jawab do on. Ama ni Arapan, berarti gelar harus dipertanggungjawabkan. Jadi alani sidohonon tu ho bere, ingot ma songon hata na tarsurat i di Pilippi 2 ayat 2 didok songon on. Sada ma parrohaonmuna jala sada ma haholonganmuna, jala saroha sapingkiran ma hamu di na mandalani rumah tanggamuna. Jadi dohonon ma songon hata ni umpasa, bintang na rumiris ma ninna ombun na sumorop alai dao i langit. Anak pe di hamu riris, boru pe torop, sai dao ma sahit. Ima tutu. Bagas inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di ho ganjang ni umur jala torop ni pinompar. Ima tutu. Na patoluhon, durung-durung do pelean, parhalado do uluan. Sai burju ma ho martamiang bere, asa tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Naeng pasahat pasupasu ma hami marhite ulos sitorop rambu on. Asa hot jo pasupasu nami tu bere nami dohot boru nami, baen jo musikna Sisawan Putih, bagak baen. sahat ma tu pangoli ni angka na majae. Angka tulang na basa, angka inantulang na burju, las rohanami di partingkian on. Ndang tarida na hurang di angka pangalaho-nami dibaen hamu di na marhula-hula i. Tarida ma angka tulang di partingkian on di naung diris hamu. Di ro tu adopan-nami angka raja-nami pasahathon angka pasu-pasu tu hami angka pargellengonmu. Las rohanami angka tulang. Ai dok natua-tua, doli na hinan, kadang saonari. Haburjuon ni hamu saluhutna angka raja dohot ulaon-nami. Mulai sian ngolu ni bapa dohot dainang-nami na hinan, marparbue i sampe tu saonari. Angka tulang na basa, tung holan tamiang do na boi tarpasahat hami tu hamu. Anggiat ma tu saur matuana hamu saluhutna angka tulang-nami. Ompung doli, ompung boru, na huparsangapi hami, asa tong adong hamu angka tulang na tulang na gabe pangalapan pasu-pasu, pangalapan hata angka poda tu hami saluhut angka pargellengonmu. Lumobi ma angka di angka pasu-pasumu tulang, manjangkon ma badan nang partendon-nami. Lumobi ma nyo angka pahompumuna on, pinubus ni tondimuna on, i ma anak-nami dohot parumaen-nami. Manjangkon ma partondion ni on tu tingki-tingki na mangihut on. Anggiat rumah tangga na mangoloi poda on mangalo di ajar ni hamu angka saluhutna raja ni hula-hula-nami. Angka tulang, manghamauliatehon mangampu angka na pinasahatmu, pasu-pasumuna tu hami angka gellengmu, didok natua-tua, eme sisior raja ma nionjak tu hiong-hiong. Saluhutna angka hata na uli, angka pasu-pasumu di hamu angka raja, sai manjangkon ma di hami angka partondion. Angka tulang na basa, ingot do hami di angka hata podamu, i ma di na somba marhula-hula. Naeng ro ma hami angka raja-nami angka tulang, naeng marsomba tu adopanmu, i ma sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Ingot do hami dok natua-tua, ndang suda inna pudung atik sisangkap palia. Ndang suda adat do uhum marhula-hula martulang, atik pe sibahen ni tangan na so sadia. Angka tulang, mangaradi ma raja i, naeng ro ma hami marsomba tu adopanmu. Tatur ma barisan, tatur. Di hamu pande musik-nami, naeng ro ma hami marsomba. Mandapothon raja ni hula-hula-nami, baen jo loguna. Jadi songon i ma di hamu saluhutna angka raja ni hula-hula-nami. Angka tulang na basa, na tulang na burju, molo pe tung songon i haroro-nami. Na patuduhon somba ni uhum, somba ni adat-nami tu hamu saluhutna raja ni hula-hula-nami. Tung i dope na boi tarpatupa hami angka tulang. Martamiang ma raja i tu ari-ari angka na mangihut on. Asa anggiat gabe na niula-nami, sinur na pinande hami, lumobi ma niang ni angka hahipason. Tu tingki-tingki na mangihut on, boi muse umjagar sian on, patupaon-nami maradophon saluhutna angka raja ni hula-hula-nami. Gabe, amang, gabe. Di naung singkop hupasahat hami parhitean ni pasu-pasu tu bebere-nami dohot boru-nami, didok natua-tua, tinahul mual tio, binahen hu pangomoan. Baen sitio-tio, laos dapothon hu hasahatan. Dapothon. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas, horas. Horas ma, horas, horas ma, horas, horas ma tutu. Horas. Jadi songon i ma, angka on hupasahat hami ma tu hamu dongan saulaon-nami, manang pe di STM-nami. Mauliate. Gabe ma, gabe ma, raja-nami. Sai anggiat ma tu ari na mangihut on, sai tongtong ma tamiang marsitamiangan hita, asa lam dapot hita angka na talului jumpang na jinalangan. Molo pe tung songon i rupani hata na boi hupasahat hami sian pangula ni huria di partingkian on, Sidok boti ma iba, ba mauliate ma. Mauliate ma, raja nami. Di bagasan tingki on, tu hamuna bona suhut, tarlumobi ma tu lae niba di partingkian on. Molo pe tung songon dia annon na boi hupasahat hami sian tonga-tonga ni hurianta i, las ma roham lae, suang songon i nang dohot inang bao. Songon i ma songon hata sian hami, mauliate ma. Sian hami pemerintah setempat mandok selamat berbahagia ma tu hamu na dua. Sai anggiat ma hamu na gabe sitiruon di hutanta on. Las rohanami, tamba ma sada kepala keluarga di hutanta on. Jadi tu ito dohot tu eda, sai pintor syarat di desanta on, nga iboto eda on, pintor hatop ma tabaen edangku. Hamu do mangajari ahu, hupasahat ma muse tu hamuna. Jadi selamat berbahagia ma di hamu na dua, sai tumibu ma tutu dililiti andormuna hamuna, gabe keluarga sitiruon di adopan nami, nang songon i di adopan ni Tuhanta. Tung songon i pe hata na boi tarbahen ahu sian pemerintah setempat, mauliate ma. Hami sian STM sekaligus dohot natuatua. Molo dibereng hami do di las ni roha di hamu, hami pe dongan sa-STM-muna sude do marlas ni roha. Marhite i ma di bagasan tingki on, ala STM do mangulahon angkulaonta. Tung na songon dia pangulaon ni STM i marsialjok hita ate. Nian iba salelengna on, tingki doli-doli pe ho salut do hami mamereng di na mangikuti STM. Tarlumobi ma annon di na marrumah tangga on ate. Asa boi ho sogot sitiruon, tarlumobi ma di tonga-tonga ni huta on ate. Jadi porlu do botoon nami, manang na dialusi hamu do poda i manang na ndang. Pasingoton nami do hamu ate. Alana sonari do angka gulut ni pingkiran mungkin olo pangguntukhon. Jadi molo di sehari-hari podai hami, pos roham da ate. Asa lolo ma ho diajari. Asa na gabe boi mangajari ma ho sogot di angka generasi muda. Jadi di bagasan tingki on, di bagas ni angka las ni roha nami, tangiang do sipasahaton nami tu ho. Asa songon hata Batakta i na mandok, asa malluga ma palluga mangalugahon solu bolon, sinur ma pinahan gabe na niula, jongkas ma pamatang, torop ma di hamu hajolmaon, dipadao Tuhanta ma angka parsahiton. Amang parmusik nami. Tarbuti ma i, ala, ala pasahathon silua nami ma ho, dapothon ma na hombar tusi. Pasu-pasuna. Ima tutu. Daothon hasahatan ni ma. Horas. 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 Horas ma. Horas ma. Horas ma tutu. Horas. Mauliate ma tu hamu na parsangapi hami. Ima hulahula nami Raja i Lumban Gaol dohot tulang na robot nami, sapardalan ma hamu raja nami. Tu berengku dohot borungku. Sude angka pujipujian i unang marisuang. Holan i nama. Pujipujian na pinasahat ni dongan sahuta saluhut. Jalo ma i dohot denggan, alai martangiang hamu da. Paburju hamu ma martangiang. Ndang ala ni gogo, ndang ala ni malo. Tong do basa ni Tuhan dohot asina mamereng hita. Songon i ma nuaeng. Nangkin godang do angka hata ni angka natuatuanta na mandok. Ahu pe bere dohot di borungku. Holan i ma tangiang nami, sai anggiat ma sai manjalo ma badanmu dohot tondim. Di sude dohot angka hulahulanta. Jadi ma halashon itongku. Boha ma asa unang tarila hami angka bapam dohot tulangmu ate. Olo, tulang. Boha ma asa gabe denggan rumah tanggamu berengon ni hami saluhut. On do. Olo, tulang. Pujipujian i ompa hamu denggan martonga ni jabu, martangiang hamu tu Tuhanta, asa anggiat manjalo badanmu dohot tondim. Molo angka ulos on perhatian do, pangauhon ni rohami do. Molo ulos ake boha balgana, boha argana, boha bolakna, mararga do i. Gabe ma, tulang. Alai molo hata ni Tuhan ndang adong boi hasahamon i. Paunduk hamu rohamu, paserep hamu rohamu di ruhut ni Na marhula marboru, di angka na maranggi, ate, na mardongan sahuta. Puji-pujian na sahat tu hamu. Jadi hami pe, hamu ate, auhon hamu, holan i do, auhon hamu. Jadi sudena i, asa gabe hami bere hurimpu do nangkaning, ala ni las ni roha ni hita saluhut, bereng hita ma waktu on. I ma las ni rohanta. Jadi tiur-tiur sude, di na sae pe annon ujung ni angka pestanta on, tiur-tiur sude na mulak sian pesta on. Hamu pe tiur-tiur annon angka tinggalhonon ate. Jadi marhite i ma. Molo ulos sian hami, ai dia ho marahiu? Penro dohot borungku Sini. Molo hata ni ulos ndang pala dohonon, holan hatangku do. Hata ni ulos nga gok nangkiningan. Hea do ahu laho tu kantor desa Huta Usang. Aha ma didok disi? Kami siap melayani segala aspirasi masyarakat dan segala urusan gratis. Iya. I do kan? I do, i do, raja nami. Jadi na ho masuk disi, molo urusan dung rumah tangga ho ndang benda gratis. Apalagi di paradaton. Alai ingot ma i, kami siap melayani segala aspirasi masyarakat. Da? Apalagi di paradaton. Ate. Mauliate ma, holan i do. Jadi sidohonon nami otik nama. Kebetulan di hita na mararisan, taingot do i di bulan 1 tanggal 10, asa ro ma tong laengku dohot ibotongku ate. Asa ditanda ibotongku jo tong muse songon dia do torop ni angka bapana di Lingga Raja Dua. Pos rohamu, tulang. Ai angka ulaon do nuaeng umbahen na so gabe boi ro nasida di bagasan partingkian on. Songon i ma sidohonon nami sian angka tulangmu na sian Lingga Raja Dua. Mauliate ma. Jadi songon nidok ni natuatua ma do tutu dohonon nami. Asa didok ma songon nidok ni natuatua, tinaba ma inda hau toras, peak ma i tu gadu-gadu. Sai burju ma tong hamu na dua marnatoras, asa tongtong dipasupasu Tuhanta. Ima tutu. Na mangihut tusi nuaeng hami sian tulang. Dohonon nami do tong asa pasupasu na sian tulang. Asa didok ma, dolok ni Pansur Batu ma inna hatubuan ni halosi. Hami nunga tulangmuna dison mangulosi, ai Tuhanta do na masumasu. Ima tutu. Pinasahat tu hami. Gabe ma, gabe. Baen do na bagak i sitortoran nami. Gabe ma. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. dohot di hulahula panggompar di hami Raja i Lumban Gaol, saluhut ma dohot di hamu raja ni paribannami, manang pe paraman boruboru di hami nuaeng. Angka rajanami, tung las rohanami di partingkian on, tarida ma i las ni rohamuna tu hami angka pargellengonmu saluhutna. Dipasahat hamu angka tulang na basa pasupasumu marhite ulos na ganjang, ulos na las tu hami angka pargellengonmu. Anggiat ma tutu songon sahat ma tangiang ni raja i, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, tingki na mangihut on baritahononnami angka pargellengonmu. Angka tulang na basa, holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami tu hamu angka saluhutna raja ni hulahulanami. Sai ganjang ma umurmu angka tulang. Sai sinur ma tongtong hapinahan di hamu, hipas-hipas hamu sahat tu na saur matua angka rajanami, tongtong adong hamu pangalapan hata na uli, pangalapan poda di hami angka pargellengonmu. Angka tulang na basa, tung hata mauliate do na boi tarpasahat hami di partingkian on nuaeng. Didok na tuatua, ndang sundat inna pudung atik so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum mandapothon raja ni hulahula atik pe sibahenon ni tangan na so sadia. Naeng ro ma hami tulang patupahon somba ni adat somba ni uhumnami tu adopan tu hamu saluhutna raja ni hulahulanami dohot rombongan. Tung las ma roha ni raja i, rade ma raja i manjangkon hami angka tulang. Pande musiknami. Gabe ma, gabe. Naeng borhatna ma hami dohot bona suhut rap hami saluhutna mandapothon raja ni hulahulanami dohot angka rombongan. Baen ma jo laguna Dison Adong Huboan Tuhan. Langsung mangampu ma annon ate. Pahompu raja i ma anak pinobusmu martonga ni bagas. Ima langsung ate. Annon ma langsung sitio-tiona. Olo. Olo. Manjalo sitio-tio ma annon. Ro ma angka rajanami, pahompu hamu ma. Las, las isi ma annon ma sitio-tiona. Olo, annon ma. Dung ampu. Hami. Olo tulang. Dohot angka namborunami saluhutna. Sude ma hamu dohot berenami. Angka ulaon di bagas sadari on. Las rohanta. Tung sude do marsaulihon dohot mariaia di las ni rohanta i. Nunga sae anggo panguloson ni angka uhum. Hami bere dohot boru. Mamboan ma hami tu jabu, hamu sian tonga ni alaman on, pahothon ma tu tonga ni bagas. Olo tulang. Asa gomgom hamu angka na uli dohot angka na denggan i. Jadi sudena di angka hata naung sahat tu hamu, asa tongtong ahu on ma ate. Jadi on pe, toguonnami ma hamu martonga ni jabu, anggiat ma ampe pasupasu baenon ni Amanta Debata marhitehon ulaonta di bagas sadari on, angka pasupasu na nijalomu, ahu on hamu ma i tongtong di bagasan tondimu dohot badanmu. Jadi saonnari, hami naeng manogu ma. Asi anggiat ma tongtong Tuhanta i na marmani hamu, tongtong na manogu hamu, Tuhanta i ma tapajolo, asa dipahot angka rejeki pasupasu na sanibaran i maranak marboru hamu tu ariari na sidalananta di bagasan ombas on. I ma hasil ni angka ulaon na taula di bagas sadari on, di ruhut ni na marhula marboru dohot angka na marhahamaranggi, Sude dohot donganku tamangkalashon di ulaon na pinungkamu di bagasan boso on. Jadi on pe manang songon dia pe ulos partogi ma on. Ulos manjou angka parsaulian sibahenonmu tu joloan ni ari on. Asa anggiat gabe mangompa anak mangompa boru tu joloan ni ari on. Pasupasuon ni Amanta Debata. On ma nuaeng songon ulos panogu tu bagasmuna, ulos hot, ulos pasupasu di hamu angka berenami dohot borunami. Jadi saonnari di hamuna amanami parmusik. Gabe ma, gabe. Ate, amban dope. Musiknami. Gabe ma, gabe. Hami naeng manogu ma hami tu bagas ni gellengnami on, i ma berenami dohot borunami, baen ma na hombar tusi amang parmusiknami. Dapot on, dapot on, pande musik. Setia, setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih berdoalah? Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Marlojong ahu, o Tuhan, tu hapinarsilangmi. Mangido ahu sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tiop ahu, tarbaen ahu sonang di jolo, songon di jolo sonang ahu di hasonangan. Alani ale Tuhan, tiop ahu, tarbaen ahu sonang di jolo, songon di jolo sonang ahu di hasonangan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan da. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean da. Horas ma, horas ma, ho. Molo masihol ho hasian. Horas, horas, horas.